Янаклардан тығырмақны, Әнді чоқтан ұнытып, Ақа көз яш үрегіме, Вичданыма аңыма. Бір айн тоқтап, Сөйле маңа, Сөйле маңа көз яшым, Фелегдане азырлай, Менім азиз қырымыма. Юрегімнің ярасына сен тама бер. Тама бер, ей көз яшым қайра оны. Дил ярасы қамадыр. Қыр атымны рузгар кебе алып келсен көз яшым. Атның көзі тойда дегіл. Емде дегіл. Йолдадыр. Күч құветім сенде янық. Халпке тамған яштадыр. Қыр атымның кірпігідай. Кескін атеш оқтадыр. Ақ көз яшым. Сен тама бер, яқсын тузың ярамны, Тек сарылма кірпігімнің беліне, Мен ялбарам. Сені көрсе қырымымның юречігі қырылыр. Ақ көз яшым, қырымыма көрінме сен, ялбарам.